Ni sa bula vinaka tale mai na dau sema tu mai ka dau vakamuria na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veiyakavi kece sara. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na vanua cava ga o sarasara tiko mai kina. Ena Viti FM Facebook Live ena yakavi nikua, se o sema tale tiko ga mai na nomu retio. Ena frequency qo, na Viti FM 92.2 FM. Bula vinaka. Sa kidavaki tiko na yakavi ni siga Vukelulu nikua, ka 13 ni siga ni vula o Maji. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tu ena yakavi vinaka nikua. Awa, au na itokani Mika Qalobula. Au totolo tiko. O tukuna mada na yacamu. Bula vinaka, au nomuni itokani Mike Radua. E qo Demisi Kakaya. Vakabula mada vua na turaga ni Rotuma ya, Faixia. Bula vinaka, tou sa baci guilecava tale na yaca. Bula vinaka Daniel Montu. Right. Daniel Montu. Mai Remba Circle mai Nadera, na vakanuinui vinaka tiko yani, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veiyakavi kece sara. Bula vinaka na turaga tau, na yacaqu no ga qori o Koli Roko. Io. Au gone ni Nairukuruku mai Naitasiri. Keirau gone warai vakadua ni dau calati na Dredre Ga Mo Cegu ena veigalo taucoko. Easily. Na watiqu ga o Ema Turu, e marama ni Naitutu mai Tailevu. Qori, keirau sema sara tiko yani qo e Bankstown, mai Sydney. Wili, wili, wili. Vinaka sara vakalevu. Vakabula vei Petaia Lewailoa, na loma ni JL 858, na basi ni Raiwaqa qo. Vinaka vakalevu sara na veivakaleleci ena yakavi vinaka nikua. Sega ni guilecava tale ga kina vei Urex Bauturaga kei iratou na ilala qo, Eroni Uluibau, vinaka vakalevu na dau sema tu mai, mai Victoria, mai Australia. Ena loma ni ba ni Elefaniti, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena bogi nikua. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei iratou na noda cauravou ena vuku ni nodratou vakavakarau tu ena qito ena macawa oqo. Io. Matatimi ni Chiefs kei na matatimi ni Drua. A bau tale ga kina vei keda na dau ni veitokoni. Au mada ga au vakasamataka tu, isa, kevaka mada ga me bau dua na gauna me lai caka tu i Vanua Levu na qito oqo. Na cava? Na Super Rugby. Sega ni mai caka na IDC qo. Na cava qo, basa ni mataveitokani. E, dou bau nanumi keitou tale, keitou tale ga na ikarua ni yanuyanu levu ena noda Viti. Io. Caka tu ga vei kemudou qo i wasewase e loma, caka e Western. Io. Dou nanumi keitou, dua na gauna kevaka dou tukutuku tiko na liga ni veiqaravi cecere. Keitou na qai lai bose, keitou na qai lai bose. Koya ni vei keimami Vanua Levu, keimami bau lai sarava tale ga, sa sara vei ira tale ga na qito qori. Ni kena vakarau organise-taki e dua na qito me caka ena dua na rara. Io. E sega wale ga ni laurai na rara. E na qai laurai, e tiko na otela. Io, koya kece qori me na qai me tiko na otela, e rau na lai vakaicili kina na timi e rua. Vata kei ira na supporters, ira na timi qo, era sega ni lako tu ga vakataki ira. Bau sa kitaka cake tiko qori na Damoda vou. E tiko ira na nodra dau ni veitokoni. Era supportaka tu na timi, e vei na vanua era na lai vakaicili kina. Right. Na ka kecekece kevaka e rawata o Vanua Levu me tiko na otela, se tu na rara, e rawa ni kau yani. Io, koya sara ga na ituvatuva vou sara tu qo. Dua na dredre mada ga e lako curuma tiko na Fiji Rugby Union na gauna qo me vakadonuya na IRB. Right. Me caka i Viti e dua na World Sevens Series. Good. Baleta gona ena part gona ya. Ni otela lelevu na noda vanua e tu ga mai na yasayasa vaka-Ra. Io. Na rara tiko i Suva. Na ka kecekece e laurai na transportation. Right. Na kakana. Na ka kece. O ira na veiqaravi ena gauna ni qito. Me set kece ya. Warai ni dua na kena dredre ni na kau yani Vanua Levu. Sa set, sa set. Keitou sa, io, set. Me keitou na qai bosea. E cava o iko na vakalesilesi? Io, sa, io, au marautaka sara ga na mataqali vaya, kena ibalebale veivuke vei keimami mai Vanua Levu, sega wale ni Vanua Levu. Io. E dua na gauna caka tale ga vei keitou. Sega ni vinakati na volitaki roti pasal bati. E, affordable, affordable. Sega ni vinakati me rau qai na timi, me rau lai moce na hotel. Keimami na support, keimami qai moce tu vei dou. Dou maleka mada ga tavasa. Ia, vakanuinui vinaka tu yani, nanamaki tiko na vuku ni qito na macawa oqo. Macawa tale mai qo sa mai caka tale i Lautoka. Ia, vata kei na Waratahs, e? Right. Macawa oqo, veitaravi. Macawa oqo qito Drua vata kei Chiefs mai Hamilton. Macawa yani muri. Macawa mai qo sa na gole tale mai Lautoka, rau sota kina vata kei na timi ni Waratahs. Oti ga Waratahs, Western Force tale. Lautoka. Keirau na baci qai tale kina vata kei Ouch. O Drua sa vakadruka mada na timi ni Waratahs? Se bera vakadua tu, bera. Kunavula tale ga tu kina. Io. Kunavula. Kunavula ga dau qito lewe vitu, 15 tale ga. Me sole mo Kunavula. Sa qito tiko mai na timi ni Waratahs. On tiko mo ko na Waratahs. Kena ibalebale dua na cali tiko. Au dabe tiko qo, vakasamataka tiko eso na yaca balavu e tu vei keda, e. Oqo na turaga dabe toka, turaga ni Tailevu qo. Au sa qai mai turaga tai. Au sa qai mai rogoca tiko na yacana taucoko e. Io. A vakatokacataki au na gauna ni nona sucu. Na cava na yaca? Au na yaca qo, Mikaele Maria Qalobula mai Wasawasa. Vulici vuravura. E va na yacaqu. E va mada na yacaqu. Oi, Qalo mai Wasawasa, Vulici vuravura. Io, qai biu tani na Vulici vuravura. Au na noqu yaca, au kevaka mani na, vei kemuni ni sa mai tiko mai, ni na rogoca dua na italanoa ni dua na gauna, 1985. Tukuni. E dua na waqa e a luvu mai na Yatu Lau. Eratou vodo tiko kina e vica na nasi. Vodo tiko kina noqu yaca. Noqu yaca au dua na marama, na Nasi Maria. O koya marama ni Tailevu. Na gauna sa luvu kina na waqa, o ratou qai qalo bula, qalo bula mai wasawasa. Qalo vakadua mai Lau i Tailevu. Rai, qalo bula vana yanuyanu o ratou qai tiko kina. Qalo bula mai wasawasa, sa qai tukuna o koya, kevaka e dua na yalewa e bukete tiko, kevaka e sucu me tagane, me yacana o Mikaele, me Maria, me tiko loma na yacana na Maria. Baleta watina na yacana o Mikaele. Mikaele, Maria, qalo bula mai wasawasa. Oti sa qai watina na yacana o Mikaele, turaga ni Yacata. Eratou mai Yacata, e Cakaudrove. Io. O ratou na nodra vu mai Cakaudrove, o Dakuwaqa. Koya qai biu kina vei au na yaca i muri na Vulici Vuravura. Vulici Vuravura na kena malemale. Baleti Dakuwaqa. Koya e Vulici Vuravura na nona veiqaravi. Qai sau na yaca qo mai. Au sa vakarerevaki iko. Io. Oti, oti, oti. Qai sau na yaca qo ni tu vei au na yaca ya, niu se ka lailai, niu sa sucu mai, au qai sucu mai tagane. Qai yaca qo na ya, Mikaele Maria. Ka rogo, au qai sucu mai qai tagane. Oti qo sa qai mai yalewa. Sega, e tu na kerekere o koya. Mikaele Maria qalo bula mai wasawasa. Kevaka yalewa, Maria Mikaele qalo bula mai wasawasa. Sa qai mani biu sara i muri na Vulici Vuravura. Baleti watina, turaga ni Yacata. Me keitou veiyacani kece tiko na nona family. Sa qai tu vei au dua na mana. Ni ratou vakarau lai qai wai tu ira na marama mai na koro. O yau sa dau tara ga nodra lawa. E liga ni wai tu vei iko. Dau tara ga nodra lawa. Sinai mai na lawa. Kevaka me keirau veikau mai. Sinai mai na lawa se sinai mai na ika? Sinai mai na taga. Kevaka keirau veikau mai kina i Suva. Me ratou lai wai e sinai na. Sa qai vaka me rau ririkotaka. Drava. Drava. Rau qai se ririkotaka rau ni sa tu vei au dua na mataqali kaukauwa duatani. Na kaukauwa ni mana yaca ya, Vulici Vuravura. Vulici Vuravura. Sa qai biu laivi na yaca ya. Tara ga na lawa, ra lai taga na marama. Sinai na ika. Oi, oi, kevaka me, io sa qai veisau se on tu ga qo. Sega, sa qai biu laivi na yaca ya. Kila? Io. Kevaka me yakavi tu ga mai iko sa rairai dua na gauna qo sa dua tu beka na nomu ministry. Ministry me. Sega, tukuna na yaca vaya. Io, na kaukauwa e mana. Io. Na yaca, keda me da qarauna tale ga na yaca. Io, ko na mana ko se tiko ga qo vei valilai. Io. Via wase tiko ni valilai. Wase vei ko qo. Me da dau qarauna tale ga, kila vei kemuni na marama, e? Io, io. Na so na sere ni meimei, era dau veivakavulici tu mai kina o ira na tubuda mai liu. Era da dau lagata tu, me da dau qarauna na qaqa ni me kea, io, e. Right. Dua na marama, dua na marama keirau a sota dua na gauna. Io. Qai vakaraitaka o koya na itukutuku qo, o koya veiqaravi ira na sova ni vuli. Mani dua na gauna qai au lagasere tiko vei iratou so na gone. Lako tu vaqo na lagasere, oti au qai mani lagasere, sara tu dua na sere makawa. Laive ko tinamu, kemu na saku gauna damu. Oti a toki mai vei rau na marama, marama cava. Ko dua na sere a sa gole. Marama vada. Oti ga qai vaqomuka. Kakua ni dau laga so na mataqali sere ko ra on tu vaqori, ko sega ni kila tu na kena ibalebale. Keda da laga da veisautaka na gauna qo baleta o ira na noda i liu, o ira na noda tukai, o ira na noda bu, o ira na noda qase. O ira sega ni ra vakabauta na veivakabauta i liu. Na ra vakabauta na vu, ra vakabauta na matakau, right, ra vakabauta na kalou vaya, e? Vu ni bakalevu. Ko so na ka vaya, e base tu mai kina na nodra qaqa ni sere. Kakua ni laga vakaveitalia so na sere vei ira na gone, baleta na gone era sega ni kila. Na ka iko sa vakacuruma qo vei ira, e rawa ni salami ira. Right. Koya na bibi kina mo qarauna. Koya ko se salami au tiko. O yau vaka au na gauna sa lai vaya kina, vaka au lai rere, sa on sara ga. Build up the temple. Build up the temple. On sara na build up the temple. Qai rairai tiko buni one, o koya sega dua ni dredre, sa qai vakabauta, vaka e dina. Io. Da qai vakasamataka na vosa e mana, e. Kevaka mada ga drau veicudruvi kei dua, niu cavuta kina dua na vosa, o vakila sara ga ni rawa ni e tete, qarauna na gusumu. Gauna qo mai, ko ratou na weka i noqu yaca tagane, ko na turaga ni yaca. O ratou, kevaka me keitou sota, o ratou kaciva tu ga Tuvoli. Tuvoli? Tuvoli. O cei tale o Tuvoli? O ya na Dakuwaqa. O ratou dau kaciva tiko Tuvoli. O, io, Tuvoli sa gole mai muri. Baleta na yaca. Oi, sa rauta tiko me dau gunu yaqona tiko qo, me dau gunu, me dala ga me. O sa me wasea tiko na vale vei kemuni. O koya tale ga e rua tiko na nona kau. Cava? Koya dua na votu, kena karua qori, qori lewa, lewa, lewa kasa. Qori lewa yaqona. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Au na yacaqu. Iko sa kila vinaka. Au na yaca ni father ni lotu church. Right. Ko na ka rau tukuna tiko qo, au na rawa ni rebuke-taki kemudrau. Au na noqu yaca. Ke vakatoka yaca. Ko na kila kece na lotu church, ra vakarorogo tiko mai qo. Father Michael Radua. Qo sara ga nona yaca. Michael, dabe mada, dua na ka o kila tiko. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale mai na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, na ika13 ni siga ni vula o Maji. Sa totolo sara tiko na toso ni gauna. Right. Ena loma ni yabaki oqo, sa ikavica tale tu ni vula, January, February, March, sa ikatolu tale ni vula. E dodonumaka tu ena loma ni yabaki oqo. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena nomuni ibe ni kana mai vale. Right. Sa tevu tiko mai qori na ibe ni kana, sa kacikaci tiko na, mo dou mai vakayakavi, ratou se soro tiko ga na gone qo na sarava na iyaloyalo ni cartoon. Right. Dou gole mada mai dou mai vakayakavi. Vakanuinui vinaka tale tu ga ni veita. Sa vakarau gole tale tu beka ga qo me lai gunu yaqona, sa u rerevaka mai na gunu yaqona o cakava tiko ena veisiga. Sa dina. Yala mera tarogi so na tara sa gunu yaqona veisiga, e? So na tama sa kitakitaka tiko na gunu yaqona veisiga, sa dodonu mera na tarogi. Io. De na qaiqai eso sa vagunuvi tiko ena ilakolako. Au qai tu na siga, au tu i vale, au qai dau vakasamataka tu isa. Dua na gauna a vosa vei au noqu na, e? Tuku mai vale qai mateni mai dua na kena turaga. Qasi sara ga. Qasi mai, au kidacala ni sa qasi, au qai nanuma de koli, au sa sega ni qasi mai vei? Qasi sega ni vale i vale. A qasi mai vei? E mateni. Na yaqona, sa lako na duruna. Qasi. Au qai nanuma de koli. Hai! Au sa on sara ni hai! Hai ni baleta niu lomaleqataka so na neitou toa, tu i ka lawalawa, lako mai kania. Me qai qasi tu ga me sa qasi mai na rumu vei iko. Qasi mai na rumu e ka na idu. Oti au sa mani raica qai vosa vei au noqu na. Dau qara, ni ko sa tubu cake mai ka qarauna sara mo kakua ni gunu yaqona. Kua sara ni gunu yaqona. Sa gunu yaqona, gunu yaqona vakavuku. Sotaka. O sa cavuta vei au mo kua ni gunu yaqona, e? Oti au sa mai tu na nomuni cakacaka, sa mai karua ni yabaki noqu veiqaravi ke. Au sa qai gunu yaqona, gunu yaqona rawa ni rua, tolu ga na bilo sa cegu. Sa tosotoso na gauna. Na vanua, e? Io. A lako mai na vanua qo tiko vei au. A lako yani so, a lako yani vale, caka na isevusevu sa mani lose. Io. Sa vaka me sa qai matau tu. Ena dela ni matau ya. Au lai lekaleka kina noqu icegu sa vaqo nomu. Sa qai vaka ko na qasi ko qasi tu mai qori. E qasi tu nona qasi me lako nona tovo. Eda qai vakasamataka ya na kaukaua ni yaqona vata kei na nanuma ni lomamu, e. Keda ni sa lako ga na durumu, moce yani na vanua sa lako tu kina qori. E qasi tiko ko me sa qasi nodra tu, sa sega ni taubale. Io, sega ni taubale, sa lako, tari ko na batabata. Sa ga mai ya, sega tale ni, sa qai dau nona tabu tu ya, me sa lako ga vaya, me tabu sara vei koya, me dau vukei koya. Kevaka dau vukei koya? Ka qo, ka qo. Dau tukuni me, vaka ga na, vaka me diodio tu na levu ni drakusi. Ka ni lutu ya? Ka ni qasi, ka ni lutu. Nona koro mai Vanua Levu ya, ko na gone ni Winston. Ko na gone ni Winston. Ira qai dro kece vakadua na nodra valenilotu. Ni sa tukuni mera, me sa ra toso i valenilotu. O ratou na vunivalu sara ga, na vunivalu mai na koro mai Vanua Levu ya. Ra saga tu ga na gunu yaqona. Ke sa luvu mai na loma ni vale ra gunu yaqona tiko kina. Ira kece na marama sa ra tiko i valenilotu. E? Io. Sa ra cici yani, sa mateni yani, koya sara ga na vunivalu qo, sa qase lekaleka toka o koya. Sa ra curu kece i valenilotu ya, na kaukaua ga ni wai vana mata ni valenilotu ya. Qai kuitaki na vunivalu. Vaisulu cava tu? Vaisulu vatoga. Vaisulu vatoga tu. Me vaisulu cava ni vunivalu, ra gunu yaqona tiko, ra vaisulu vatoga tiko. A tiko me ra. A cava ki loma? Na vunivalu sa ni kidacaki. Dau dre mai. Na levu ni gunu yaqona. A tu qai vei koya lesu mai. A tu qai vei koya lesu mai. Vica na boys, sa kera lade ka tu baleta. Me lai, na kaukaua ni kui vana sa ni valenilotu ya. Gone ni lotu, gone ni lotu vunivalu. Mo tara tu vei koya na oxygen. Io, ko gona, gone, gone. Kevaka sa dua na ka sa tiko vei iko Demesi, a mo na tara. Na mo kataka kina vei au. E dua na ka, sa dua tiko na ka bibi. Io. Na noda bula qo na gunu yaqona, e? Sa ra lai vakatikitiki tani na gone, na vanua dodonu me ra vuli lesoni kina i vale. Right. Mo dou lai cigi toka dua na vanua ya, mo dou lose. Sa vakatikitiki na vanua e dodonu me tevu kina na ibe ni kana. Good. Dou kana ni vale ni kuro. Mo dou mai gunu yaqona tiko loma ni vale. Au sa kerekere sara vei keda. Me sa kakua na, sa beka meu tukuna me. Iko dau gunu yaqona veisiga? Io, au qo dau gunu yaqona veisiga. Au sa lai qaiqai qo, au sa vakaurerevaka tale tiko na gunu yaqona au cakava tiko veisiga. Io. Then, qaiqai. E cava vuni nomu rere? E so na gauna mai ke, eda sa na cakacaka ni noda vatevoro, na vatevoro. Iko rawa ni sega ni kila ni ko sa vatevoro tu. Koya. Vakatakilakila qo. Ni sa vagunuvi tiko e dua na ka. E baleta na gauna ena lala kina na nomu bula vakayalo. Io. Ena qai curumi iko mai o koya na isosomi ni bula vakayalo. Na qai dabe vei iko. Kena ibalebale kevaka o sa gunu yaqona tiko na veisiga, e ga mo na dikevi iko mada. Sa dua beka o sa vagunuva tiko. Io. Baleta sa sega ni rawa ni vaka tiko na gunu yaqona, e? Right. Sa gunu yaqona na veisiga vaqo, dau. Sa vaqo, dau, Mike, qarauna. Io, sa, o, ko tala. Beka dua na ka ko sa kila tiko. Sa na gauna au sa dau lai vakasamataka mai na part qori. Sa da gunu yaqona tiko qo, da biuta tiko i loma, tamani bilo lelevu, e. O cei da vagunuva tiko, me da, ko sara ga qori au dau kaya tiko, dua ga sara ga e tukuna vei au. Rawa ni ko sega ni kila tiko. Io. Na gunu yaqona iko cakava tiko, sa Gunuva, gunuva tiko e dua. Tukuna vei au momo wili. Au se macala qai tarogi nomu tua mada na secret cava? Io. Na secret, e? Na secret cava e tiko vei nomu tua? Secret. E ta, e turaga lailai tu ga. Io. Ia na gauna e vakacakava, e dara ni vakalalai keda loma ni bolabola. Koya sa na gauna qai via taroga. Au qai yaloqu qai vaqo. E lakolako na qase qo vaka vei au e dua. Iko dau mo tukuna vei momo wili, o mai ko koya ni gunu yaqona vaqo, e dabe sara i katubaleka. O aro me mai tani vei dua. Sega, au na gunu yaqona, au gunu yaqona vakadodonu tu, au qai ga mo lai gunu yaqona lesu vata. E vatu ya na noda vakanananu, e. E so, da sega tu ni kila, au dua na ka ga au dau rerevaka qo. Meu sureti ira vei na dua na matagunu yaqona, meu qai yani, ratou le tolu, ratou sa dabe tu, ratou sa lolosi tu. Au so na gauna iko na dabe ga yani vaqo, ratou sa na taki. Taki sara sa soli sara mai liu vaqo, sega. Au noqu itutu vakavanua, au sega ni dau gunu vakaliu na yaqona. Soli dau gunu yani. Se iko na dau raica na luva sote. Io. Na luva sote na gauna ni gunu yaqona. Ya mo qarauna sara. Au dau noqu saini tu ya mo rai ni vaqo mo raici iratou na le tolu, gunu yaqona tu, ratou luva sote tu. Ka tamata rerevaki sara ratou na le tolu. Tawa tu ga. Tawa sara tu ga. A mo na qarauna. Sega. A mai rere o koya. Sega. Baleta au dau noqu job number sara tu ga qo, dau luva sote tiko koya me nodratou. Eu i vei, mai veikau i vei, luva siqeleti. E noqu job vaka meu dau talitaka tu na luva siqeleti. Io, qori sa tiko vei ko dara ka ko se bera tiko ni kila. Eu lai teitei se vei katakata vakacava na siga, luva siqeleti tu na teitei. Sega, na gauna ni gunu yaqona. Luva sote. Luva siqeleti. Io. E ratou kila vinaka mai vale. E dina mai, kau sa raica oti. Au qai lako yani, au sa luva siqeleti. E rawa ga ni, e rawa ga ni. E bulu. Mo qarauna sara taciqu sa luva siqeleti ga qo, sa na tarava sara na luva. Na luva siqeleti ga qo, sa na tarava sara na luva tarusese. Luva tarusese me vuka na lako. Au qai yani vei Demesi mo lai gunu yaqona. E luva siqeleti tu. Io, e buno levu tu. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Oti qo na segment ka tarava, au na qai talanoataka yani kina na nona vakatokayacataki e dua na gone qai sucu mai na yatu Lau. Right. Vakatokayacataki vua na dua na ka e yaco. Right. Qai namaka toka na kena italanoa ena dua na gauna lekaleka qo. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, au sa baci sureti rau tale tiko na noqu itokani qo me oti qo keitou lai grog. Io. Sa tukuna tiko taciqu, me dua mada na matakana, au sa lala sara vakaca na ketegu. Au na sega ni rawa ni lai gunu yaqona ni kevaka e lala tiko na ketegu. Dua ka nomu qori tacimu tiko. E cava? Sega ni matakana nomu tu mai ya me yaco me qo vosa tu waraka tu na Dredre Ga Mo Cegu. Io, sa vola sara toka niu lialia. Iko taci dau rawa ni gunu yaqona me lala na ketemu se me o kana oti qai lai gunu yaqona? E, meu kana. Meu kana. Meu kana oti ya sa qai lako na gunu yaqona. Ke sega na raici au. Niu na lako tu vaqo na gunu yaqona, lako tu ga na tisa. Sa ra kequ vakayakavi se kequ vakasigalevu sara tu ga me yacova niu toso. Ko na somate mai Duvularau, ko talanoataka tiko vei kemudrau, ko a tiko kina ya. Tiko tu sisi? Io. Au sa qai raica vaqo dua na matagunu yaqona. Au se dabe tu ga vaqo. Sa ratou kauwaitaki au sara tu ga vakalevu o ratou na turaga ni Rotuma, o ratou na marama ni Rotuma. E, me toro mai na chaser vei Makeli. Fekei, fekei. Toro mai na chaser. Au qai nanuma de lai kau mai na chaser na Hex, se na juice, se na keke ratou vaqo va na teveli. Au raica sara ga na turaga ni Rotuma qo Montu. Sa dolava sara ga dua na kuro levu. Kuro levu ko vakaitutu, au sa vaka, ei, Montu, cava qo? Ko iko me kana mada dua na kari. Ko iko me kana mada dua na kari gaga vinaka. Taqi sara, e dua sara ga na veleti. Taqi sara ga mai kina vei noqu talevoni. Na vuaka. Sa qai, vuaka meu luraka. Dua na veleti, e tala sara mai kina dua na veleti kari levu sara. Kari toqo. Sa qai mai biu tu vaqo e mataqu, qo sa va. Lasi qo kari vuaka qo. Sa va, qo sa va tu na wine and dine qo. Vuka. Sa qai kau sara ga mai na sevuni mai biu. Ia na noqu gunu yaqona tiko, au vakila tiko na lala ni ketequ. Ia. Au tau vaqo dua na mata ni bilo yaqona ketequ, vakila sara ga ni tu lala. Sa qai kau mai na kari, dua na veleti kari toa levu qo, sa qai mai chaser tu kina. Oti ya dua tale mai na veleti keke. Oti na kari toa. Ratou saga tiko beka na turaga ni Rotuma qo, cava, mo lulu i ke se cava. Momoci. Ratou sa qai raica kea o ratou. Io. The one. The one and only, Mike Radua. Right. E dodo na veleti kari toa qo, dodo na veleti keke ratou. Sa qai tau na kete lala na ulu. Au vaqo, na cava tale dua na biuta mai vana vanua qo, ena vuka. Kena ibalebale drau sa tawa dina tiko. Sa qai, sa qai. E sega, tabu, tabu. Au noqu bula. Tabu qori Mikaele, mo cavuta vaqori vei turaga na tua. Au na yacaqu na father. Ni dua sa lai gunu yaqona, e sa lai gunuva kece na yaqona, kania kece na kakana. Io. Qo e ga me jikini. Ko na ivola ni Viti 1 se Viti 2, ko dua na italanoa volai tu kina o Sovi. Io, cei na yacamuni? Maikeli? Maikeli Radua. Oi, Maikeli Radua. Vavalagi. Sega tale ni dua. The one and only. E sega tale ni dua e liu se dua tale e muri. Ruku matanitu ga. Io. E dua bula. Ia, vacava ko mai Lau ya? Na yaca balavu mai Lau. Na marama qo ko e bukete tu, marama ni Lau. Bukete levu sara tu ga. Qai o ratou vaka canteen tiko o ratou na nodratou koro. Qai sa oti na iyaya ni canteen. Sa qai tukuni, okay, me cici na fiber, me cici tale vua na dua tale na yanuyanu, tiko mai kina na iyaya ni sitoa. Me lai voli mai, me rawa ni mai tawa na nodratou canteen. Dabe o koya loma ni fiber qo me gutuwa me lai volivoli, qai. Ko na marama bukete? Io. Lomadonu sara tu ga ni wasawasa, qai mani ca na ijini ni waqa. Ca na ijini ni waqa. A sucu tale ga o koya loma ni waqa. Oi! Sa qai mai vakatokayacataki na gone qo, na imatai ni yacana qai karua ni yacana qo. O ca na ijini, leqa na bisinisi. Ca ijini? Vakatokayacataki. Tagane? Io, e tagane. Cavuti na yacana matai, sa qai vakatokayacataki na ikarua ni yacana, na ka yaco ya, ni a laki leqa na ijini cavu ka ratou a vodo tiko kina. Sega ni yaco na vanua me lai voli mai kina iyaya ni sitoa, mai leqa na bisinisi. Sa qai tukuni na imatai ni yacana, ca na ijini, leqa na bisinisi. E, o sa qai? Dua na boy mai Taveuni ya, noqu yaca, o Mika. O koya dau cakacaka vua na taba ni livaliva. So na gone dau off tu vale, noqu yaca qo. Koya dau, io, mera dau kaba na kabakaba. Sa qai buli gona na yacana ya. Mikaele, kabata ni vana, sivi na vana, se kaba ga. A full stop tiko ya. Dua tale na boy qai tomana. Sivi na vana, se kaba ga, qai sisi mai. Qai sisi mai, qai donui koya na ivana. Ni sa na qori, a tale ga ni faka qori. Dua tale ga na yaca ya, ko a sucu tale ga na keria. Ko a qai na keria, na nodra ka ni gone vuli. FX. A cavuti Merlita. Merlita LC. Veiqaravi ira na gone vuli. Sa dina? Io. Na LC na number plate. Number plate ni keria. Merlita, Merlita LC. Merlita LC. Veiqaravi ira na gone vuli. Veiqaravi vei ira na gone vuli. Na keria. Ni LC, ko ra ka ni veiqaravi ira na gone vuli. Io, io, io. Dua tale na turaga dau lai vuli sere tu yani na koro e liu vei iratou na lotu Ekelesia. Dau kacivi tu ga o Biu. Dau tukuna ga mo noqu ta, ai, sa bai gole mai o Biu, mai caka beka ratou vuli sere beka na lotu Katolika. O Biu, sa qai tukuna vei au noqu ta, na vakabalavu ni yacana na turaga. Kila na yacana qo na turaga qo, ko dau kacivi tu ga vakalekaleka o Biu. Qo na yacana vakabalavu o koya. Biu ko Viti. Io. Soli ko, Biu ko Bau. Biu ko Bau. Biu ko Bau. Io. Soli ko Viti ki Peritania. Laki vakaduri vatu ki Levuka. Sa dina. Ena yacana na turaga, dau kacivi tu ga vakalekaleka o Biu. Biu ko Bau, soli ko Viti ki Peritania, laki vakaduri vatu ki Levuka. Io, o kemuni, ko na nomuni kana qori na siga Moniti, mai Nadera. Mai Nadera. Io. Mai Keli Radua, oti na yaqona, oti na kakana, se dabe ga. Ia, duidui tu na yaca, da vakasamataka ya. So ra vei keda, so mada ga vei keda, da sega tu ni kila na cava na ibalebale ni yacada, e. So ra vakayaca tu na veika e yaco. So ra vakayaca tu na so na nodra friend, e. Era lako ga mai da mai vakayaca tu kina. Duidui tu na kena ibalebale. Au na yaca gona Demes, sa qu rogoca vakadua sara ga ni. Io, au vakayaca mai na vei noqu yaca, noqu yaca turaga ni Wainaloka. Ui. Levuka, Ovalau. Sa dina. Io. Demesi. Au mada ga dau, au parautaka meu dau kacivi tu na Demesi. Io, e rogorogo vinaka. E rogorogo vinaka, e vakayaca tale ga mai na matanitu lomani qo mai Solomoni. Sa dina. Na yaca qo na Demesi. Dua ga na yaca dau kila na vaqo, Temisia. Ko Temisia kau mai, e? Io. Ko dau qito turaga ni Nadroga, dau qito na Sevens. Io, qo na karua ni. Na yaca qo dina Demesi Kaka, e? Sa qai tu na vale ni sucu, a qai, o koya au vaqara tu, au tarogi ni ratou tiko mai vale. O cei a type-taka na yacaqu? Ui. Ia, e cava volai tu na Diren? Diren qo na. E cava volai tu ni karua ni yacamu? Demesi Kishore Kumar. Ia, publication. Sa qai oti ya, Kakae, Kakae sa vakayagataka tu na gauna qo, baleta sa tu na yaca. Kakae se Kakae? Kakae ko na yacaqu dina ko kilai mai na koro. Ko na Kakae sa qai volai tu qo. Sa qai volai tu, sa vakayagataka tu qo, baleta sa tu na noqu vale ni sucu, a sere tale qai vei. AKA? Demesi. Demesi. Io. Kakae. Io, Kakae. Na yacaqu dina. Na yacaqu dina. Voucher tu, voucher. Ia qo, iko sa vakayagataka tiko na Demesi Kakae. Kakae. Ni sa Kakae, sa tiko vei na vale ni sucu. Au raici iko vakasama balavu, kua ni kuria na yacaqu. Sa qai. Io, na yacamu ya sa Kakae, ko sa vakayagataka tu ga qo, baleta lakolako. Au sega ni tara noqu FNPF, na ko na veisau tale ni yaca. Io, sa, ni cava, meu. Ko na yaca ya, ko tiko va na Facebook. Io. Ko mo na qai biuta tiko mai kina na nomuni kere veinanumi. Kevaka iko vinakata mo nanumi. Io. Me na cavuti tiko na yacamu na Dredre Ga Mo Cegu, lako va na Facebook. Io. Type-taka ga na yaca qo, Demesi Kakae. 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 Qai biuta kina na nomu veinanumi kece me baleta na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada, sa sivi keda na vica. Sa voleka tiko ni toboki keda ko so gauna ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi ni siga Vukelulu. Right, dua mada na cegu. E ko dala qase ca. Dou vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Na Vakadromusiga ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. E, o nomuni itokani Mika Qalobula. Qo nomuni itokani Mike Radua. E qo Demesi Kakaya. Vakanuinui vinaka tiko ena yakavi vinaka nikua, ni otioti ni kena iwasewase ena yakavi vinaka edai. Loma ni lori, taxi, na minibus, levu era sa vakawari tiko, lose ena yakavi nikua. E yakavi qo drau lai lose. Baleta au na vakarau cakacaka. Sega, sega, au sa vinakata tiko meu cegu mada, dua na lali kete levu au vakila tiko. Au na gunu yaqona meu kana vakavinaka. Ni siga keirau na lautoka. Au sega ni vakasigalevu na sigalevu nikua. Au vakila tiko ni vakayalayala tiko na kete. Vakatawana na bikini. Keirau lako kei Mosese na siga ena vuku ni veiqaravi na Drua. Ia. Me keirau lai gunu yaqona vei nona na lailai na Tabua. Qai tukuna o koya me keirau kana. Au vaqo, Mosese, qo sa lai oti tiko na ono, qo sa lai voleka tiko na vitu na walu na bogi. Au sega ni dau kana ni gunu yaqona. Qo sa sega ni noqu gauna ni kana. Tukuna, hei, io. Ni volia koya na kakana, e kania ga koya na kakana, au sega ni kana. Au na gunu yaqona mai, ko kana sega. Au sa gusu ni tabana ni bula vei iko, Mikaele. Dau tovolea mo kana. Vakatawana na ketemu ni gunu yaqona. Dua na gauna, na ketemu qori na tukuna mai vei iko, na tukuna mai vei iko. E taciqu, na nomu dusi tale tiko ga mo na dusi ena loko ni mata. Vinaka ga mo matadua i lomalagi. Mai na matarua o qai yaco kina na bukurusa. Sa noqu itatau ya vei iko, Mikaele. Iko au na cakacaka vata mani bula. Sega, au dua vata kei taciqu. Right, on to na, mo na qarauna na nomu bula. Baleta keitou sega ni vinakata dua na gauna sa tukuni mai, ko sa davo tiko mai na valenibula mai. Dele visu kani. Sa madua sara. E na cava, qai laurai vaqo na nona wawa, e vaka sa vaka tu na sausage. So na vanua e tawa, so na vanua e lala. Baleta gona ni o vakacalata tiko na gauna ni kana. Io. O qacoya tiko na gunu yaqona. Oti na gunu yaqona kana. Kila na yaqona na tevoro, ko na vakacakava na tevoro. Osataka tua. Osataka. Right. Kana vakavinaka. Io. Dua na bilo tiki katakata vinaka, cegu vakalailai, qai lai gunu yaqona. Kua ni o vakalala tu na kete, mo na lala i kete. Io, kevaka mo qai kana vaqori. Io. E, dua tani tale na radio. Dua tani a fifikia. Sa qai ga, sa, era ni siga. Sa qai on mai o Voliti Viti. Voliti Vuravura. O Voliti Viti. E, qori, e, Kalilai. Io. Ko tiko Voliti Vuravura. E, siga lai bogi tale. Sa dina. Io, dua na bilo tiko mai na koro. Au gadreva kemudrau tiko me dua na gauna me tou na bula sere tiko kemudrau. Tou gade me dua na, so na gauna. Kevaka e sega, mo drau kerea vei na nodatou boss, kevaka caka na dua na nodatou soqo ni vuvale ni Viti FM, me lai caka mada i vale. Sa mo me na bench. Me lai caka sara i na koro. Mo drau lai gunu mada vua na bilo tiko. Nona yaca. Noqu yaca. Na cava na ciri bilo? Na bilo e tiko tale ga na nodrau vale. E dua na mataqali bilo. Nona yaca ga, e vakayaca ga vei koya Radua. Bilo damudamu vakadaligana. Na ciri bilo sara? Io, oya ke gunu kina o Mika. Ratou lai cakava yani kina na program ni Sureti se Maqa. Ni sa lai waraka o koya na lori gaunisala, ni sa tukuna o koya sa murimuri o draiva. Sa yalo o Mama. Ya na bilo damudamu. Tekivu tini. Bilo damudamu vakadaligana. Oi, segai, sota cala vata na wai kete qori. A? Sota cala vata na wai kete. Io, wai qo, kete qo, kete ga ni wai. Wai cava? Na wai. Qori, e yaco tiko ni koro, tani kina me kitaka kina mo mai mate. Na kete qo, e kete ga ni wai. E, na kete qo na faiba. Wow. Tavarerevaki. Ko kila e vagunuva tiko beka dua na gone ko. E vaqo. E sini mai waqakau. E cuqu cake. Sini mai waqakau me dromu. O, okay. O cei na cei ko na gone ya mai soti? O Mone Vuitiverata. Sa balavu na ka dou sa na tiko. Mone, e vata kei kemudrau ruarua. Mone, sa qai rogoci koya tiko. Io. Ko tukuna koya na ketena e va na faiba, e vaqo. Io. E tavi cake. E vaqo, tasika. Io. Au sa solia tiko Mone na noqu vale, me drau lai vakavala kina. Okay. O Mika vata kei iko. Right. Ko na challenge. Promoter, vacava? Noqu itavi na yaqona. Right. Ena vuli o Tua. Au noqu vosa ya. Siga cava, siga cava, siga cava. Mone, sa vakarautaki tu na vanua, sa vakarautaki tale tu ga na yaqona, sa na supply-taka na yaqona taciqu. Right. O iko ga mo na vakarautaki iko na gauna cava o galala kina, tukuna mai, qai gole o Mika. Qo dua na matagunu kasa levu qo. Gunu kasa levu, me baba ko na bekabeka ni mata. Ena kau sara ga na camera me lai live-taki, me sarava sara ga o Viti na veibolebole ni gunu yaqona. Qori, me qai insert-taki ko na Dredre Ga Mo Cegu. E? Se cava? Io. Me curu i loma, e kaci nomu taniu. Io, Tua, ke sa vatu ya na ivakarau ni tamata qori, au sa sega ni kila. E a na revurevu gona ni yaca ya. Kalougata. Ni sega. Ko se vo tiko vale iko. Au vinakata tiko mo na solia vei kemudrau. Voliti vuravura, ei. Voliti vuravura. Sa tukuna ko me solia vei iko na yaca ya. Sega, ko sara ga. Demesi Kakaya, Voliti vuravura. Vinaka cake sara ga mo tu ga qo, au sa vaqara biubiu sara ga ni cakacaka. Koya, na kena tukutuku na tukuni ni gauna me baleti Taboga. O koya na kuka me mada ga e qurqurulaka. E? Na gasau bula e jiloma. Kena ibalebale na yaqona e taviraka. Ko ni rai balavu tiko. Au sa na vakarau biubiu va na program qo ni Dredre Ga Mo Cegu. Sa vaka au rerevaka na turaga. Drau sa na qai tomana tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Tara, lako, lako, e curumi au mai na kena manumanu. Drau, pata. Oi, sa wadra o koya, sa wadra. Drau, se ko pata ni cegu na Dredre Ga Mo Cegu. Meu sa kaci. A levu ni na, oi, na levu ni dredre ni tu, sa tu, oi. A levu ni dredre ni tu, sa tubu mai na dredre ni uluna. Turaga kei na marama, sa na cava i kea na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na vanua cava ni sarasara tiko mai. Au sa qai kere vaqo. E dua na turaga vakarerevaki na turaga. Mikaele Qalobula. Politi vuravura. Politi vuravura. Ni qai cava na ka qo. Au sa tukutuku tale ga, au sa cancel taka na location. Dou qai lai vaqara tale na vanua drau lai gunu yaqona kina. Sa na cava kea na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Da na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka, ni sa moce.